mayamna mahakki isai oirabadi tarage haiduna khawrangna ngainariba amadi Indiagi consulda audience singna magi concern oirabadi pamude haiba asi kanano mayam videos maka chathadringaida comment da guest tawsanbiramo chumra yengsi mahak adudi tai kanasu natte Indiagi superstar Arjit Singh ni Indiagi top 1 singer amadi mahakki follower adutasu natana mayamna isai tabada sinareba application Spotify da so world ki kwai follower yamba oina 2025 ki logtokhraba misak aduni Arjit Singh Mahakki Punsi ki wari matau karamna music ki field da khongda rakhiba haibadu maithiraba aduda amadagi singnaba amaga loinana top 1 singer oirakhiba haibasigi maramda khangminnasi yamna interesting leiban haina khanjai loiba fauming tabiyo amadi channel asibu support twbirmmo subscribe amadi like tawsanbirmmo mayamgi subscribe button amana aikhoidi mayamna nusibi haina khanjagadoribani Arjit Singh 1987 gi 25 April da India gi state West Bengal gi Jiagal Murshidabad kauba district asida pokhi Mahak ki mapagi mamingna Kakar Singh Punjabi Sikhni aduga mamana Bengali Aditi Singhni Arjit Kakar Singh amadi Aditi Singhgi anisuba masanupa makhaktani Mahakki minnaba mase amaga makoi animak oirami Arjit Singh ase piklingaidagi hauna yamna isaibu pamjaba angang amu oina haurakhi masidagi mahakki mayumda tapna isai tamba haurakhi Arjit Singh gi grandmother haibadi mama popa aduna India gi classical music training da yawhanki masidagi mahak isai sakpagi journey haurakhi Arjit Singh Raja Bijoy Singh High School da class 12 phawba amasung masigi high school asida loisinduna mahak makha Koel ni University da college loisanki amade lyric laisudasu yamna fana haurakhi adubu mahak music tana hena focus piki masidagi mahak ki mamana Arjit Singh bu professional singer amma oinabagidamakta family na warep lauduna mahapu training piba haurakhi masidagi mahapu Rajendra Prasad Hazari Indian classical music da tamki amasung Dhirendra Prasad Hazari na gi makhada Rabindranath Tagore na iba isai mayak singda sur pamba tamlakhi amadi musical pop su tamlakhi classical music vocal gi training taunaba scholarship su phangki 2005 ki matamda Indian music classical asi sidaba haurakhi aswaidagi mahak chahi 53 surakle adudagi mahakpu reality show da utnabagi dhamak to offer phangki masidagi mahak audition show asida show tawnabagi dhamakta offer phanglaba matung asida mahak yamna laibak thiba ama oiriba asina mahakki reality show adubu reject tawrakhi masigi matang asida Arjit Singh yamna thamoi soki amadi wakhan nungai jakhite adubu mahakki khwaidagi laibak phaba amana mahakki show adubu film maker amma yaurammi Sanjay Leela Basalina kauba masigi film maker asina Arjit Singh bu hidden talent amadi yawi haibasi uba paknangki masidagi mahakpu film maker aduna Arjit Singh da movie amagi isai saknabagi damakta offer phanglamme masidagi Arjit Singh gi Punsi gi ahamba isai Murder 2 haiba movie adugi फिर भी मोहम्मद हाइबा sai adu sakhi 2009 da masidagi mahak ke career haurakhi masidagi mahak na movie kaya gi isai offer kaya amma letuna mathang
project kaya paiba haurakhi amadi mayamna khwai pamnaba misak amasu oirakhi. Masita sunatana Bollywood film gi yamna maming chatkraba film dugumlaba Asiki 2 haiba movie asida mahakna playback male ron singer lauduna sakebe isai asida so yamna popular oiba ngamki. India gi khwadigi chawba Padma Shri award title zu mahakno 2025 ta phangba ngamki. Masi dagi su hendokna Spotify mayamna khwai hena sai tafam oiriba application asida so world gi khwadigi follower yamba misa ama oiki. Mahak ki Spotify ki follower adudi 151 taduna prithvi gi world top listener Spotify oiduna chatli. Masigi di matang asida video asi loisinjarage mayamna apama video adu mathangi sembiraknabagi damakta comment da thambiramo amade soikiba langkiba yaurabaso ngakpigani.